Anak gadih kini ko sok-sok jua maha lo, Etek caliak gai. Mamiliah-miliah lo gai laki-laki nan suko. Tah apo lo ko lah alasannyo. Nanti dulu, Bang, kupikirkan. Jangan buru-buru. Eh, kuciang aia kau, kau marado tagang se kau salamo ko. Anak gadih kini ko makan di kafe sok-sok manjago imej lo gai, bagagak lo kulek gai, ndaknyo makan, sadang mangamek-ngamek lo makan gitu. Kenyang, Bang, makanlah, Dek. Maleh mah. Eh, cimporong dek kau di rumah kau sungkahan makanan sadolah ne mah. Etek maso mudo tu dulu parak siang tu lah jago mah, kok manyamba gai, kok masak aia gai, anak kini ma ado bantuak itu, jago lalok pacik HP, SMS sana, BBM sini, mingkaruang. Itu kagiloan tiok ari, baa lo ka balaki bantuak itu, tah. Anak gadih kini ko mati karancak se nampak dek Etek, sibuk jo HP tiok ari, nak mau baranja HP di tangan, disuruah batanak, ado alasan. Beko lah, bebeb nelpon, kapunduang. Itu kagiloan tiok ari, den cakiak batang ilia ko leko. Anak gadih kini ko sabana bana, engak Etek caliak dirayu dek laki-laki steknyo lah. Model ulek lado tu mah matiang latiang. Ayolah abang, ke sinilah abang, cintai aku. Eh, ulah kawek dek kau, lah bosannyo, bekonyo tingga dek kau tu mah. Iyo, sabana maloyo Etek mancaliak parangai anak gadih kini ko, ha. Kalau ndak diingek laki-laki makan, tak lo namuahnyo makan, antah baa lo ko lah. Adek udah makan apa belum? Makan ge ya, nanti atit. Eh, mancik dek kau, kalau lapa tu porek makan se lah setan. Iyo, sabana maraman Etek mancaliak parangai anak gadih kini ko, sok-sok mancari paratian laki-laki lo gai. Iko ditagah, itu disuruah. Ah, jangan merokok, Bang. Nanti atit, tidur cepat ya. Eh, garundang dek kau, kalau ngantuak mato bekonyo lalok se tu nyo. Anak gadih kini ko sabana jongkek nampak dek Etek, pangana ka nan laki-laki se, tiok ari manggaya ka manggaya, indak tahu diuntuang dah. Rambuik pirang, pakai kotek, babehel. Eh, cimporong dek kau, mati se lah kau lai. Anak gadih kini ko antah kama pangana Etek caliaknyo, ndak jaleh arah iduik lah. Lai basobok jo urang curhat mah, tah aponyo curhatannyo. Ah, aku galau ni, aku sedih, bantuin aku. Eh, karanggo dek kau, mintak se lah suruah anyuik lai. Anak gadih kini ko sabana tea, mudah bana dikicuah dek nan laki-lakinyo, digombalan stek lah, model ayam kanai dabiah tu mah. Aku tak bisa hidup tanpamu, Dek. Sampai kapan pun aku padamu. Eh, antu suluah dek kau, baa kau ingak nak kau jadi urang ko.